Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas kebaktinta PJJ tanggal 5 bulan 9. E maka kerina Tuhan, ope denga sibenaken kebaktinta, siangkatken lebe puji-pujinta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 187. Mari dage sipesikap ukurta, gelah banci sialoken Kata Dibata bas pengarak-ngarak Kesah Si Badia. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, tetap kami mindo gegeh man baNdu, Tuhan, i bas ketedehen ate kami, jumpa ras Tuhan arah KataNdu, segelahna kerina keterbatasen kami selaku manusia si erdosa, enda banci ipengasupNdu, Tuhan. Penjemba Kesah Si Badia, si mbukaken pusuh kami, pikiren kami, gelah atan kami ngaloken KataNdu. AlokenNdu, Tuhan, perjumpaan kami, PJJ kami bas paksa enda, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PJJ-ta i bas Minggu tanggal 5 September, ibuat i bas Padan si Mbaru, bage pe Padan si Dekah kari, Matius 27 ayat 3 seh 4, bage pe Jeremia 29 ayat 11. Bagenda Kata Dibata erpalasken Matius 27 ayat 3 seh 4. Ngidah Jesus ibaba ku pengadilen, erkadiola Judas, jenari iulihkenna duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi. Nina Judas, "Aku enggo erdosa sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Ngaloi imam-imam si mbelin ras pemimpin e, "Kerna si e la urusen kami, e urusenndu kap." E maka arah Jeremia 29 ayat 11 bagenda nina, "Kenca bage nina Tuhan, adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen janjingKu pe Kusehken, maka Kubaba kam mulih ku tanehndu." Terjeng jenda. E maka temata sendah ngerana kerna hari pencegahan bunuh diri. Temata e mekap Tuhan erbahansa kita senang. Kekelengen ni Tuhan, temata sendah memang berhubungan ras komitmen GBKP i bas muat bagin gelah menekan kasus bunuh diri arah peringeten hari pencegahan bunuh diri enda. Kekelengen ni Tuhan. Hari pencegahan bunuh diri pertama kali ilaksanaken i bas tanggal 10 September 2003. Jadi, adi sinen kari data WHO, maka kepeken nina tep-tep 40 detik lit sekalak si mate bunuh diri. Adi sihitung-hitung enda, setahun banci kari seh kurang lebih hampir 800.000 setiap tahun dalam satu kasus yang sama, yaitu bunuh diri. Jadi data enda tentu sungguh-sungguh memprihatinkan kita, kekelengen Tuhan. Latar belakang niat bunuh diri enda tentu banyak sekali, bervariasi. Lit erkiteken ekonomi, lit erkiteken kegagalan i bas hubungan keluarga, bahkan lit ka si erkiteken pinakit, lit ka si erkiteken hubungan asmara, enda umpamana bas kalak-kalak si nguda denga. Enda pe lit, mbue terjadi bunuh diri erkiteken kesirangan bas hubungan. Jadi si perlu sigali bas kasus enda situhuna, kai nge enda penyebab maka lit seh kal ukur sekalak jelma guna bunuh diri. Adi enda kari tuntas sidat, maksud kami e mekap banci kedungenna sihindari sejak dini guna antisipasi man banta, man warga gerejanta, adi sidat kai akarna, kekelengen Tuhan. E maka situhuna, lit piga-piga ahli ngatakenca paling tidak lit lima enda idah kami si jadi penyebab sekalak jelma ersura-sura bunuh diri. Arah si kari banci sinan gejalana, kekelengen Tuhan. Urutan pertama, ikataken erkiteken depresi. Tentu enda enggo pasti. Depresi enda banci sibahasaken, ya, tentu setiap manusia pasti pernah ndatken sada masalah si rumit, si membutuhken kemampuan pengelolaan perasaan. Tingkat masalah bas tiap jelma memang relatif, kekelengen Tuhan. Bas sekalak jelma mungkin masalah si berat, tapi mungkin bas sekalak jelma si deban pasti saja menahang. Enda relatif tergantung uga pengalaman-pengalaman pengelolaan masing-masing. Tapi depresi enda butuh pengelolaan perasaan janah topangan, kekelengen Tuhan. Tekanan, pressure, depresi enda salah sada ianggap penyebab bunuh diri. E maka si peduaken, kekelengen Tuhan, penyebab si peduaken nina gangguan kesehatan mental. Tentu mungkin enda enggo kin bage, tapi butuh pendampingan situhuna. Mbue bentuk, adi sinen kari gua kin bentuk gangguan kesehatan mental enda si imaksudken i jenda lit, misalna bipolar, lit skizofrenia, ansietas, ras si deban tandana, maka enda enggo erkiteken memang enggo kesehatan mentalna terganggu. Jenari kekelengen Tuhan, adi lit memang keluarga si bagenda, lingkunganta, perlu kal pengenalen ciri-ciri ras uga kita menerima uga litna kalak si terbeban mental kesehatanna, pendampingen-pendampingen gelah banci siawasi janah tetap sisupport, kekelengen Tuhan. Janah si peteluken nina trauma. Trauma pe kepeken jadi salah sada penyebab. Trauma si uga si maksudken jenda. Jadi si pertama lebe, ola kita mamang adi megati sijumpai kasus bunuh diri lebih dari sekalak si jadi pelaku bunuh diri bas sada keluarga. Misalna setahun si lewat, bapana misalna bunuh diri, banci ka anakna, banci ka kari ndeharana. Trauma enda banci menular, kekelengen Tuhan, bas tengah-tengah keluarga. Trauma mungkin lebih luas ka, banci karena ibuli, pelecehan seksual, ras trauma-trauma si deban si ianggap banci jadi trigger sekalak jelma kemudian seh ku titik puncak memutuskan untuk mengakhiri hidup, ya, bunuh diri. E maka kita keluarga harus peka, megermet nandangi perubahan-perubahan kejiwaan anggota keluarga. Bas perilaku anggota keluarga kita ipindo gelah megermet, sebab banci jadi ia korban trauma si mungkin itutupina, kekelengen Tuhan. E maka lit si berikutna nina erkiteken penyakit kronis, kepeken enda pe lit kang. Engkai maka ikataken kalak si kena penyakit kronis banci jadi pemicu bunuh diri? Umumna tentu, kekelengen Tuhan, suasana batin sekalak jelma si enggo sakit kronis ia, apeka bas rentang waktu si enggo ertahun-tahun, lit perasaan si mulai erkecamuk, misalna perasaan, ya, membebani keluarga dalam hal waktu, tenaga, biaya, apai ka si ngerawat mulai teridah titik jenuhna, mulai teridah enggo jungut-jungut ras si debanna misalna. Si teridah arah carana ngarak-ngarak si sakit ndai, teridah ia, apakah dalam bentuk keterpaksaan seolah-olah teridah nge bas raut mukana. Kekelengen Tuhan, lit ka perasaan memang si maba penakit enda enggo latih kapna. Latih nahanken sui atau lanai lit optimisna gelah medan. Jadi enda mbue hal faktor kepeken si erbanca kalak bunuh diri, salah sadana penyakit kronis. Janah si terakhir nina, si cukup memberi sumbangsih kalak si bunuh diri, maka erkiteken perasaan kehilangan dukungan, kekelengen Tuhan. Salah sada masalah terberat bas geluhta, e me kune lit kesalahen si bahan kita, si erbahansa kita ipedauhi. Si terberat e me, kerina si kidekah enda sianggap orang-orang dekatta, keluarga, tapi enggo ikut ndauh i bas kita nari. Kesalahenta enda tempa-tempa lanai termaafken. Bentuk kesalahenna biasana masalah aib, erkiteken terdat lit tindakan amoral misalna, erkiteken pembunuhen pe banci, erkiteken pengkhianaten, rasa ersalah si mbelin si e si biasana mereken dorongan kuat untuk ngelakoken bunuh diri, bas piga-piga kasus si itemuken, kekelengen Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, arah si e erlajar kita maka penting kal kepe sejak dini sibekali, sibentengi anak-anakta, keluarganta, dirinta bahkan arah Kata Dibata, si salah megati e me siakap lit je masalah, je maka sibereken Kata Dibata. Je sitanamken pengertin-pengertin. Jadi kecenderungen enggo tertolak, sebab ia enggo depresi. Seharusna, kekelengen Tuhan, ibarat sedia payung sebelum hujan nina. Adi enggo reh udan maka sidarami payung, tentu enggo bencah. Siajarilah, kekelengen Tuhan, i bas ngelakoken kai-kai pe perlu nge enda mbages ukuri kai dampakna gelah ula kari bagi siidah ndai kasus sempat reh penyesalan si sulit kal enggo ngalakensa. Judas ndai e persoalenna. Judas berfokus ku keuntungan sen, jenari la ukurina ndauh kai dampakna, kemudian dampak dari kesalahen e lanai terterimasa sendiri, lanai teralokensa, kekelengen Tuhan. E maka, i bas si enda penting siperdiateken, maka, kekelengen Tuhan, benteng Kata Dibata mbages enda perlu itanamken man dirinta, gelah jumpa masalah ngasup e si mpegegehi kita, kekelengen Tuhan. Jadi, kai pe latar belakang masalahta, uga pe beratna masalahta, bunuh diri labo dalan keluar si mehuli. Situhuna, adi terbukalah kinitekenta, adi megegehlah kita erkiniteken, situhuna labo lit masalah si terlalu berat kal man tatangen. Adi memang, ya, silepaskenlah sura-suranta. Kadang-kadang sura-suranta kap si munuh kita. Adi ikhlas kita melepas sura-suranta, la memaksaken bagi ukurta si reh e, mungkin banci berbeda enda rehna, ernahangna masalah, kekelengen Tuhan. Jadi mungkin, tentu saja lit paksana teman-temanta nilah, kade-kadeta, bage pe keluargata pedauhi kita i bas situasi-situasi si mungkin jadi perbeben berat karena ekonomi, karena persoalan-persoalan si deban. Tapi nina i bas bahanta Jeremia 29 ayat 11, tetap kita iperdiateken Tuhan. Bage me janjina, kekelengen Tuhan. Amin gia lanai lit si mperdiateken kita, tapi Dibata tetap enda memperdiateken kita. Judas Iskariot misalna, e salah sada si la mbages ngukurken kai dampak ulah-ulahna nandangi Jesus selaku guruna. Kendek pengukurina, terjeng keuntungan sesaat, seh maka kepeken erkadiola ia ngidah Jesus jadi korban kesalahenna. si paling sesalina, si tuhuna kekelengen Tuhan, bas ia ikut akapna muat bagin arah kalak si atena munuh Jesus. Secara tidak langsung dia sudah di kubu orang-orang yang merencanakan kematian Jesus dan sangat-sangat memprihatinkan ras jadi penyesalan si mbages man Judas. Lit akapna je sumbangsihna, kekelengen Tuhan. Jadi, kekelengen Tuhan, marilah man banta kerina sibentengi dirinta, keluargata, arah hikmat Kata Dibata gelah kune reh masalah. La kita salah langkah, si justru kadang-kadang mempekelek suasana. Bage pe si peduaken, marilah kita mediate man sekelewetta, gelah ula lit sempat insiden bunuh diri enda terjadi, ban lit masalah-masalahna, tapi kurang kita penghormatken Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Tuhan, ketedehen ate kami bagi kai ndai si ikataken Jeremia, maka uga pe belinna situhuna masalah kami, jalan keluar si paling penting si lakuken kami, ngendesken geluh kami man Tuhan saja, sebab Tuhan kap ulu kesenangen. Kam si erbanca kami senang, bage me nina tema Tuhan, gelah tuhu-tuhu la kami salah mencari kesenangen, la kami salah ndarami hal-hal si sifatna semu, si sementara, tapi adi ras Tuhan, kesenangen e me kap rasa lalap. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu katandu si jadi pergegeh man kami, man kerina jiwa-jiwa si bas paksa enda lit persoalen Tuhan, Kam si pepalem, Kam si mpegegehi ia, gelah tuhu-tuhu Tuhan banci ngasup kami mbentasi perbeben geluh kami. Enda me toto sembah kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Meriah ukurta enggo sialoken Kata Dibata, genduari sipuji Tuhan, sipepulung persembahenta, rende kita erpalasken Kitab Ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda mekungku, persembahen si kungkung kulu. Ajarindu min kami gelah tetap masuk mere man Tuhan. Siendesken dage persembahenta, sibaba ku bas pertoton, siterusken kari ku bas pertoton syafaat. Siinget kerina teman-temanta, bage pe keluarganta, si mungkin i bas perbeben si mberat bas paksa enda, gelah siendesken ku Dibata perbeben geluhta. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Tuhan, tanda meriah ukur kami, enggo icidahken kami, i bas kami pepulung persembahen kami. Tuhan, pengarapen kami pasu-pasundu tetap geluh kami, gelahna banci kai pe si icidahken kami arah lagu langkah kami. Termulia min Tuhan, sebab alu si e tuhu-tuhu kami teridah ncidahken persembahen kegeluhen kami, arah lagu langkah kami, arah perbahanen kami. Ertoto kami Tuhan bas paksa enda, nandangi keluarga kami, keluarga besar kami kerina i ja pe ringan, Tuhan. Mungkin si lit i bas perbeben si mberat, masalah ekonomi, masalah penakit, masalah-masalah hubungan kerja ras si debanna, Tuhan. Mungkin saja, Bapa, lit titik-titik tertentu si erbanca kami tuhu-tuhu merasa lanai lit harapen. Tapi bas paksa enda, Tuhan, arah Kata Dibata si enggo ialoken kami, Tuhan, pegegehindu kerina keluarga kami. Pengasup kami ngidah, nginget kerna janji Tuhan man kami kerina. Segelah gedang pengarapen kami, Tuhan, la gendek kami rukur. Ertoto kami, Tuhan, man kerina perpulungen kami pe si lit, baik si enggo umur lansia, Tuhan, enda pe, Bapa, mbue kal orang tua kami idah kami dem alu keputusasaan. Mungkin umurna si enggo ianggap jadi beban bas keluarga, si mungkin lanai lit temanna ngerana, bahkan, Tuhan, merasa lanai erguna bas kegeluhenna, Tuhan. Tapi, Bapa, rencanaNdu si icerahkenNdu bas geluh kami megati la ipahami kami. Alu bage ertoto kami man kerina orang tua kami si enggo lansia. Tuhan, berekenNdu man bana kemalemen ate. BerekenNdu pengangkan si rehna i bas Tuhan nari, gelah positif, gelah ngasup ia, Tuhan, ndalani kegeluhenna bagi si ngena ateNdu. Bage pe ertoto kami man kerina keluarga-keluarga si mungkin bas paksa enda, Tuhan, erlajar saling memaklumi, menerima kekurangan, si mungkin gedang-gedang wari ersoal, bahkan rubat, Tuhan. Si enda pe kerina, Bapa, banci min ibentasi kami perbeben e menjadi hal-hal si positif. Semakin kami mengenal pasangan kami, semakin kami mengenal kai kelemahan kami, saling koreksi diri kami, Tuhan. Tapi, Tuhan, la min ate kami enda berlarut-larut i bas persoalen. Tuhan, bereken man kami, Tuhan, pengarapen, gelah jenari, Tuhan, beluh kami ngikut ras ngusih Kam, ngalemi salah teman kami, janah la pebelin-belin salah si lit, Tuhan. Ertoto pe kami man kerina jemaat kami si mungkin berada dalam titik keputusasaan, masalah penakit pe, Tuhan, enda pe jadi megati perbeben berat man kami. Pasu-pasuNdu kerina perpulungen kami i ja pe ia ringan, Tuhan. Runggun jadi meriah, sekelahna, Tuhan, i bas beratna akapna ndalani perbebenna, Tuhan, tetap lit denga pengarapenna, gelah andalkenna Tuhan bas katawari paksa pe, Bapa. Ertoto kami man kerina jemaat-jemaat kami, Tuhan, si bas paksa enda merasaken, Tuhan, jauh dari kegeluhenna. Tapi situhuna Tuhan bukan menjauh, tapi terkadang kami menjauhken diri alu salah cara kami berpikir, Bapa. Begem, Tuhan, kerina kegeluhen jemaat kami, endesken kami ku tanNdu saja. Gelah beluh kami rukur, beluh kami babai geluh kami bagi si ngena ateNdu. Endam pengarapen ras toto kami, endesken kami kegeluhen kami ku tan Tuhan, si enggo nelamatken kegeluhen kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nilami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungenta enggo dung, kekelengen Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina, salam sehat, Salom.